Police Report. Siete persona envuelto na caso de droga y arresta el mga autoridad. Mas del mga detalles na report ni partner Joseph Sasobrado. Calabozo el man hermano desde Barangay Santa Catalina durante la operación de Philippine Drug Enforcement Agency y también de Regional Mobile Force Battalion 9 na bitito na mencionado el barangay. El CDPDA Chief Jury Rocomora y habla kay dos operasyon sila ya conducir na mencionado lugar kontra con el man hermano sospechado. Una ya conducir el drug by bus operasyon kontra con Nestor Kalugugan, un ex-convict yung pwede con este confesca na posisyon un sachet del illegal shabu. Sa buy-bust operation natin, nakuha natin, huli natin si alias Baktol, Nestor Barona. Pero isang sachet lang ang kuan. More or less 1 gram yung nakuha natin. Na-entrevista ko ng arestado sospechao Nestor Kulugkugan, eli admite que manada taanda na dila kasa para usa droga prohibido. Pero sa akin, sa silali. Takuma sir. Mana teman takuma sir. Manada li tanda. Tadi ba lang siya? Antes principal search warrant operation, yan le kanila el orden estaba na korte. Cuando ya chequea adentro na casa del mga sospechao, positibo ya puede encontrar mga personajes del PDEA con el mga drug paraphernalia na sahig. Y encontrate me con el dos jutay pitaka na separado lugar. Ta contene este laman, mga sachet del aligaw shabu, y alcanza este na 33 sachet del aligaw shabu. Y tiene este market value de 136,000 de pesos. We allege na meron silang drug den, nag-maintain sila ng drug den. As a matter of fact, may nakuha tayo, nahuli tayo mga drug den visitors sa loob. So, estimated na gramo, more or less 20 grams. Kung ang mga-aresto sospechao, i-identifika como kanda Clara Kalugkugan, Iberona alias Bibi, target na search warrant operation del PDEA. Y también Estel Tadueña con la casa donde está se drug den el mga sospechao. Mientras con el otro pa mga sospechao, i-arresta también con este el mga PDEA, después alcanza con este en acto tausa droga prohibido. Con estos ya puede identificar como kanda Christopher Kalugkugan, Iberona, Jimmy Kalugkugan, Iberona, Marivic Sevilla, Jenner Penili, y también si Ramil Belote. Con el mga arrestado sospechado, ya liva kanila na opisina del PDEA, y alya kanila ya detene, mientras el mga investigador ta preparaya con el mga propio documento para na forma plantada con estos na fiskalía. So, kasama niya yung mga nahuli natin, anim sila lahat na nahuli natin. O, yung mga apat, yung mga visitors, yung gumagamit ito, mga customer. O, naaktuhan sila na gumagamit. El mencionó operación del PDEA ya se después implementa con el search warrant operation para na dismantling del drug den area na mencionó barangay. Y también conduce también drug by bus operation una con el un sospechado drug pusher. Este después manada mga bebientes el quien hace reclamo na opisina del PDEA por causa con la presencia del mga drug users na mencionó lugar. Nag-umpisa to sa concern ng mga sa neighborhood. Siyempre itong mga non-drug using na mga constituents dito sa barangay Santa Catalina, nag-alala sa anak nila. Kaya they keep on reporting to us. Base na record del PDEA, el Santa Catalina amo el numero 1 drug watch list barangay ken infected na droga prohibido base na record del PDEA. Pinalungkot namin na ibalita ito na among the 7 seriously affected barangays ang Santa Catalina, we tag this barangay as number 1. Second is Camino Nuevo, third is Recodo. Ang purpose ng classification na yan para mabuhusan namin ng services namin, na mafokusan namin na kailangang tulungan natin ang barangay. Joseph Sosobrado, 105.9, Immedia mo solid!